boleh lacia kisah pun lacia. Mahal tangguh. To hello guys, kita kisah video norok lam suko tini ada fast obokok borok vlog selama. Hello Bayapsong hinke haina hai lam sagun norok no ani YouTube channel lo Bayapsong norok comment ke salayo je KP Debbarma blog ni lifestyle eba biography video no tu budi hinui hinke Bayapsong ang norok ni comment ni mote no bini lifestyle eba biography video no tu bui phaika norok ni bagai hinke norok naitong di puilan jimi paithok jora video no soyati khlai kaham ke bono sini nani muchung ka hinke phaidi Bayapsong bisikok sekare video no senglai siwana hinke puilano saimalena bini real name hingkai khumpai Debbarma tai bini nickname eba nogo ringjak mani bumung hingkai baba hinui bo ringjago mane khai buma bo pharok bo sana jering manta baba hindi adaba aba haike no bini nickname bo baba hinui ringjak ta hingke phaidi Bayapsong tabo hingke saimalena bini date over eba asaimani salok busuk hinke bini date over eba asaimani sal hingkai 20 tarik December 1996 bo asayo hinke bini tabuk present as ngai tongo 24 plus hinke phaidi Bayapsong tabuk hinke saimalena bini height eba log mani busuk bini height eba log mani hingkai 5 feet 6 inch tai bini weight eba hilik mani hingkai 52 kg hinke phaidi Bayapsong tabuk hinke saimalena bini profession dok tamo bini profession ngai YouTube tai bini hobbies eba musung mani samung dok hingkai bo big YouTuber nani belekeno musung jago mane khai YouTube kotor khalai channel no growth khlainani belekeno musung jago bini dream hinke phaidi Bayapsong tabo hingke saimalena bini qualification dok busuk bini qualification hingkai bo 12 final pass khlai college kakha phiaba bo college porilia mane khai college jora hinui mano 12 final pass khlaijak college porilia hinke phaidi Bayapsong tabo hingke saimalena bini village eba kami rok bo jago bini village hingkai moinamao hinke bo tabuk tongui tongma jaga eba bini present village hingkai bo agotolawa tongo hinke bini district hingkai dolai district khwlaio hinke phaidi Bayapsong tabuk hingke saimalena bini family member koijon tai sabo hinke bini family member total 5 jon tongo sabo hingkai bini ma bini baba bo tai bini manai khorok ni tongo chelamasa borimasa hinke phaidi Bayapsong tabuk hingke saimalena bini religion eba dharma tamo bini religion hingke bo Hindu tai phaidi Bayapsong tabuk hingke saimalena bini favorite manirok tamo hinke poilano saimalena bini favorite food hingkai vegetables tai dalok rok no half boil ke sanani bo belekena thokjago tai chicken rok no belekena thokjago hinke bini favorite dress hingkai bo simple tai normal dress no belekena sajago hinke bini favorite color eba naithokjagmani color hingkai bo green color no belekena naithokjago hinke phaidi Bayapsong tabuk hingke saimalena sini KP Debbarma kara kaijaka na kaijagyakho hinke bini marital status hingkai bo unmarried mane khai kaijagyakho hinke Bayapsong ang last digi bono kaisa koksuma tongo abo hinke tamaseng kanai di tirprasa rok no tai sikla salai rok no tamo kok kesana musung nini bekhani mote sadi ne ambono sengmani tongo hinke botam sanai di Bayapsong please drugs ni bagai request khaio please amti saya manai no use ta khlai di young generation no mane kheno buji mangkana Bayapsong tabu ni joro to onek borok no drugs rok nawi ekdom life no nosto khlai tongmayo bo abono no sajao please abo hai hamya samung no ta khlai di young generation no mane khai sikla jora ro abo hai rok no use ta khlai di ni sawa tai last di botam sakanai di tai tirprasa rok no saka kanani no help khlai di ni saw mane khai Bayapsong tirprasa rok no help khlai di kaham samung khlai thani help khlai di ni saw hinke Bayapsong norok sawi mangkana bini kok kesar mani tamo drugs rok no hamya mani rok no use ta khlai di abo ani bu koi mung Bayapsong abo belekeno saya norok bo siwi tongo abo rok no use khaya tongmangkai belekeno hambu hinke Bayapsong tini ni bagai asung no angkha khwlaio norok ni musung mani tabuk success wngkana hinui mane khe norok KP ni lifestyle saimana musung mani ang sawi khwnarika tai norok video no paithak jora khe nai tongmani bagai norok no bele kheno hambai maya paro।